Aku di baju terdi apam jang kristal ami salam chomachire isa Sangtam Baptist Lithro revival siduti na tike na Sunday dashi ata 21st March to 23rd March dashi isa tungde juchoro Dr. APISE Secretary USBLA Sangtam KIPHIRE api rona isa jang revival chanung balile AMOS mga tharok faith eternal flame kona the MÜMÜPMECHEHBA AKANG YUDSI hatalan isa de Sangtam balile hazebu isa utility apam na tangki dana na amna shutsa kodis isa kuchi akang apam rungnam chine isa na kalchine jing yanu kona ipa isa revival aronu nipayo sa apam de chomche pekhatsa lady ro itasa sang achang chola first bell chanu ko mai pachila tikena isa zitu angizelang tina tikeno banile aje ko yusur ta apam na ro hatala amuba munupa isa apam na tangki dana jingyano sirang bana moacha